Lagu yang terlahir dari isak tangis Iis Singgih. Aku hening meresapi ayat-ayat Tuhan yang dilantunkan. Cemas datang tiba-tiba, tersuruh pada tingkap nyeri, lalu kembali menemu sebaris kata sunyi. Doa terbaca lirih. Akankah kutemukan titik pulang dari tenang yang terus berebut cahaya sabar? Tubuhku tumbuh membawa luka yang semakin lebar dan kebingungan pada hari esok. Siklus musim terus bergulir. Angin seolah tak henti meniupkan hembusannya. Dingin sekali. Sedang mimpi adalah segala hal kosong yang dapat terhapus kapan saja oleh tidur panjang sebelum terjaga. Bagaimana matahari dapat menjadi saksi atas perjalanan menuntun waktu? Jika menyebutnya saja, sungguh sangat menakutkan. Dalam teduh hati, ku cari sandaran agar tak rapuh, juga tak terus melangkah lengang pada sepi, tempat yang sering kusinggahi. Di alir darah, geli gemeriming seperti ada semut berduyun-duyun lari, berebut sampai ke ujung-ujung jari dengan maksud yang dirahasiakan. Tubuh lunglai dalam kecemasan yang melelahkan. Doa tak putus-putus dideraskan sepanjang puluh nadi. Dengarlah, berhenti berlari, berhenti berlari. Lenguh berpacu dengan waktu, mengusir risau, sisakan rela senyum kepasrahan. Malam adalah jendela kesunyian. Aku sering bicara sayup pada bidadari yang kerap muncul dalam lamunan. Haruskah kupisahkan diri dari keluh kesah yang tersembunyi di hati? Pada senyap bias kata, akhirnya kebisuan tak lagi menjadi asing. Di hijau ladang ketabahan, sedih larut dalam bercak wajah kupu-kupu, memudar warna kulit seiring gulir detak waktu dalam duka. Apa benar takdir selalu ingin orang yang dicintainya menjadi pemenang? Aku berharap Tuhan terus menghibur dengan lagu yang terlahir dari isak tangis, meski takdir begitu dingin. Di baris-baris terakhir perburuan nasib, aku terus dan terus mencari cinta untuk berbagi dunia yang istimewa. Di bawah bayangan hitam, hati memeluk erat luka. Hanya cinta di ujung pengharapan yang dapat menyempurnakan warna pelangi kehidupan. Lawang
Perahu warna-warni oleh Iis Singgi. Waktu itu di pagi yang cerah, aku dan kamu duduk di tepi trotoar, memandang ke arah sebuah baskom. Di dalamnya ada perahu warna-warni, diisi minyak tanah. Perlahan bergerak menderu di atas air yang sangat tenang. Perahu sudah mulai berlayar, kata seorang lelaki yang kaos dan topinya usang. Wow. Mataku dan matamu berbinar takjub. Membayangkan perahu menuju lautan luas. Berlabuh dari satu dermaga ke dermaga lain. Berkecimpakan imaji di ruang benak. Sebelum pulang ke rumah, aku dan kamu menatap dekat berulang-ulang, menyekap erat dalam ingatan setiap lekuk wajah lelaki itu dan perahu warna-warninya. Dan sejak saat itu, kita pun sama-sama menunggu bila mana perahu-perahu kembali membawa suka. Hingga di suatu senja, terlihat seorang lelaki di sebuah gudang besi tua, menimbang sekarung setoran. Tak lama kemudian, tampak perahu warna-warni berkarat teronggok di tempat peleburan. Nasibnya tragis, tergilas oleh gelombang zaman. Ruang Kata, 11 Juni 2021. Terima kasih. Liang-liang. Betapa gegak menjadi punggung, seni memandang lekat pada liukan. Pasang dan surut bergantian. Getarkanlah tubuh. Dalam menyusur waktu, bara menyala di dada. Suburlah, subur bunga harapan. Angkat tinggi, kupanjangkan tongkat ke udara, menyentuh langit jauh, berpedar mengejar asa. Lalu runduk di bawah terik yang makin rendah. Peluh emas menggantung pada helai lipat tubuh liong. Merumbai di pinggang waktu. Tumbuh bunga-bunga harapan di masa yang akan datang. Getar keronceng simbal terselip menyimpan kenang di antara genderang gong dan drum yang bertalu-talu. Menyaru suara guntur di sepanjang jalan. Keringat menetes menuju setapak rumah-rumah, tinggalkan kesedihan. Buka pintu. Bukankah kita saling panggil, berbagi tanda cinta sebagai bekal jalan keemasan? Sebelum waktu disepuh senja, adalah kamu, adalah aku, adalah kita
yang tertambat di depan gerbang saling jaga agar tak gelisah. Di tengah dentuman hingar-bingar, mata saling mengerjap. Tanda persetubuhan kita membuka pintu cahaya. Bangun, bangun, bangun roda pedati mimpi terus bergulir. Perlahan maju menuju tanjakan. Adalah aku, penari naga yang setia menunggu waktu. Liang-Liong, karya Ibu I. Singgi, Ruang Kata, 10 Januari 2022. Terima kasih. Baru Kelinting. Legenda Rawa Peni. Kling. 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 Embun subuh bergegas pergi. Aku berpisah di ambang pintu. Berselimut rajah dan sinar dari air mata ibu. Bayangan diriku sirna terserap kabut pagi. Hanya gema gemerincing kelinting sayup-sayup mengiringi langkahku. Bersama desir sejuk angin pegunungan. Menujumu, aku tertati-tati mendaki bukit, menderap langkah di banyak kelok. Betapa perapian pertapa ayah sungguh sangat jauh. Jauh sekali. Namun cinta menegakkan 1000 kastil dari sunyi yang teramat dalam. Aku telah sampai pada panggilanmu, tunduk menghadap titahmu, dalam kikil tubuh yang tak tertahan. Meski ku tahu, teduh matamu menaburkan jutaan cahaya matahari. Oh, betapa aku sangat merindukanmu, ayah. Kemerincing kelintinganku tak cukup menjadi sebuah tanda. Jiwaku terkutuk di atas pangkuan ibu. Sepucuk cinta merekah dalam darah. Dan aku datang membawa wangi mimpi. Di senja itu, langit begitu pucat, menyaksikan memar hatiku. Di gunung terjal, kulingkarkan tubuhku, mengurung segala amarah dalam doa.
menunggu janji-janji mulia terbebas dari kutukan. Hingga datanglah para pemuda itu. Kusingkap kata-kata ke segala penjuru langit. Aku adalah seekor naga raksasa yang terbunuh cintanya. Nujuman itu telah membawa petaka bagiku. Tubuh terkoyak di lintasan penghabisan. Gemuruh jeritku tak mampu menembus kempita bayang kirap negeri esok. Usiaku menghambur di lereng gunung Telomoyo. Ragaku lepas. Namun jiwaku tak bebas. Di tengah gegap gempita para rakyat, telah kugenapkan penjelmaan diri, mengetuk pintu kasih untuk aku yang bersekutu dengan lapar dan dahaga. Bangunlah, bangunlah wahai penduduk. Benarkah pilar-pilar hatimu masih bercahaya? Kepada mereka sebentar lagi akan aku tunjukkan arti sebuah belas asih yang telah padam. Sepanjang lilin memancarkan air bah, angin berembus dari 7 penjuru, menggetarkan dahan dan ranting, menyambut gemuruh terjang banjir padang. Di atas lesung kasih, Nyi Latung mendayung sampan ke tepian dengan setangkup gerincing doa. Lalu tubuhku tenggelam di rawa pening, moksa diri, mencari jalan pulang. Menjelma menjadi catatan leluhur yang lahir dari rahim sunyi sebuah danau. Purwakarta 15 November 2021. Makasih. Miniatur Batavia, karya Iis Singgi. Di sebuah miniatur kota, aku melihat kapal-kapal kecil menepi. Kembali, kutemukan ingatan yang telah lama pergi. Sebuah kota yang dulu hanya ku kenal dari buku-buku sejarah. Kini di ujung mata terangkum semua rindu yang berjarak beratus hasta di masa lalu. Kugali ribuan mil warisan nenek moyang di ceruk cerita sejarah kota. Menyiluet romantika tentang bayang bumi pertiwi kala itu. Benarkah di sana menjadi titik tujuan bangsa-bangsa asing bertemu? Kanal-kanal dibangun sebagai tempat persinggahan dari segala sudut mata angin Nusantara. Kususuri bagian demi bagian, sekilas aku seperti sedang menikmati tubuh-tubuh para pelaut asing yang berjajar mematri diri membawa semboyan disparate need. Lalu di sekelilingnya kulihat bangunan tembok tinggi dengan beberapa meriam yang siap menyelenyapkan musuh. Lorong panjang menjadi tempat peraduan nasib pribumi
meneteskan air mata, melahirkan sungai-sungai tempat harapan berlayar mengikuti tiupan angin yang sudah tak tahu arah lagi. Sebuah bangsa telah tersesat di rimba kotanya sendiri. Batavia. Bergetar aku membaca tulisan itu. Teringat bapak ibu guru bercerita masa silam. Di balik kemegahan dan keindahan kota, tersimpan sejuta misteri tentang kekuasaan, ketidakadilan, dan ketertindasan pada kaumku. Di mana jejak peta kuno itu bersembunyi. Pada miniatur mini, aku mencari sebuah harta karun. Maka naiklah aku ke sebuah kapal imaji, berlayar dengan tergesa-gesa, memulai pengembaraan, menerkam segala ilusi. Di tengah bayang gemerlap keindahan kota, masihkah dapat kutahan air mata? Oh, perih dalam bunga, haruskah aku menangis bangga atau miris hati? Berabad sudah kisah terpendam di kedalaman sunyi dari perjalanan yang menyimpan ribuan duka. Ruang Kata, Agustus 2021. Terima kasih. Istimewa, istimewa.